Di sana tu ndak ada, ko urusan ambo jo masing-masing ketuakan, dah jalan di sana ndak. Sia aja lah berang. Ambo posting dan ambo save di USB. Sehubungan judul Hah? konten ini semoga saudara-saudari Anda nampak di sana dari awal video tadi. tidak salah paham sampai akhir. Nyuakui secara tertulis ada 5 poin. Salah satunya membutuhkan program kaderisasi dari Ambo. Nah, Judulnya apa lo nang kesana apa diuji kelayakan stempel basah sah tuh stempelkan tuh 75 kan. sebab ini atau Tuh judul dari Ambo tuh Minangkabau sumber sebab ini azab berkelanjutan. Itu Ambo posting tuh mah. Ketuakan sana tu mengakui gambo betul. Jaleh sana baca tu mah cubalah screenshot kayo. Aku ketuakan haripan gua mengaku secara jaleh boleh baik video maupun secara tertulis. Ada sana ada siap nyodo ada siap. Ada nak sana puan. tapi terus termasuk terima aja mah ya. Par sana lah terangan sana tu seluruhnya ketuakan sana tu ngaku media puan polo dan nak bawa puan sana pakai pitih embo jalan tu mar sumbar tu sana. Independen. Kalau wartawan ratu preman berseragam boleh tahu mah. Ambo kok bukan orang baru beraja. Jadi ada sana tu. Jaleh dan buat trik-trik wartawan tu ciri piti mas sana. Jadi sekali lagi majalehan indak do sana nama tanda tangan ndak perlu lo memburansang do. Apalagi komentar Pak Lepender. Inyo nan menandai ambo di kronologi. Inyo nan mencemeh-cemehin Pak Wali Kota. Sudah itu ambo bacuan benar perbuatan di Pareman tu malah inyo nan berang ambo. Memang iyo jaleh kok dalam poin tu. Dalam poin pertama tu membutuhkan program kaderisasi adat, budaya, adab dan agama. Ndak jaleh dek tu dek ketuakan sana tu masing-masing dah pulang ke Maluan. Ambo explore nyocai channel YouTube. Di USB ambo ada. Kama ke sana bawa karena hukum okey. Bukti ambo palit. Kalau undang-undang nanti baca mak ya. Sana aja cari aja dari kono tutup ambo tu. Baca elok mako jangan judul saja.